La, mangkèn pèlè kènè' sampèyan. Napa sampèyan lebur aberri'na kabhâghusân ka orèng? Èyatorè. Napa sampèyan lebur nahan malè ta' nyakè'è orèng? Èyatorè. Napa sampèyan ngangghuyâ mèsem kènè'? Èyatorè. Mayu mèsem, kor bâdâ orèng. Mon tadâ', la. Wassalam kènè' sampèyan. Gila. Gila, ta' patè bârâs, jâ'. Wis. Al-basyasha fil wajhi. Kadhâng orèng nèka cerrè' kèng mowana ondhem malolo. Ta' lemojon sakalè. Ngo'-morongo' malolo. Bâdâ, bâdâ. Oh. Apa jârèya sè kènè' ngarep mon dâ' iyâ jârèya? Ma' lesso. Empèyan mon terrè binè' sè salèha, rakana mon dâteng, lakèna mon dâteng, ghuru pas mèsem langsung. Dâ' iyâ, ro. Langsung empèyan. Paya ènggi, Mas. Apa nè berri' endâ', Cong? Pak, langsung berri' dâ' iyâ. Ini lagi. Pa', paya empèyan sarèn ghâllu. Dâ' iyâ. Bu, kèng malarat. Sulit, sulit, sulit. Berra', berra', berra'. Sè bâdâ rè pagghun dâpa'. Langsung pas ngoca', "Empèyan ta' enga'? Setoran mangkèn." Rowa Bang Mekar, lajân Mekar. Ènè orèng ta' marè lesso lè pèntaè Bang Mekar. Pamarè ghuru lesso ro, buru, dâ'-kandâ'ân. Mangkana bâdâ bhâsa sè cè' maso' akal ka ghulâ. Lakè binè can mon abâ'-karembhâk, abhânta-abhânta, di-budina pagghun atokar. Maso' akal la, kan? Ghulâ segghut kèya nga' ghânèka. Èngghi. Pangara aghâjâ', aghâjâ', sènèngnga aghâjâ', aghâjâ', aghâjâ'. Ghâridhu, Pak. Binè rowa atanya kadhâng, "Mas, ghuru, bâdâ rèng raddhin?" "Raddhin, ghi." "Ah, iyâ, mon nga' rowa." Langsung, "Oh, mon bâdâ rèng raddhin nèko." Bâh, ghi' buru atanya. Dâremma can ghulâ. Atanya, èjâwâb sala. Ghuru mon tatemmo polè, dânget, dânget, dânget. "Ghuru raddhin, ghi, Mas?" Langsung jâwâb mon ghuru. "Jâ', ghi' raddhinan bâ'ân." Langsung pas jâwâb. "Huh, ngènyè'." Lah. Sala polè. Jâ' dâremma sè bhendher. Ghuru mon ètanya'aghi, "Ghuru raddhin, ghi, Mas?" Ajâwâb, Pak. "Jârèya apa can bâ'ân jârèya la?" Can bâ'ân raddhin, raddhin. Can bâ'ân jhubâ', jhubâ'. Pangosa. "Huh, la ngambul." Yâ. Arè ma' tao. Aduh, ma' lesso. Pangomoman, innalillahi. Bhâreng matè jârèya. Ini angin. Innalillahi salasami'ati khuluqin. Allah itu punya 300 akhlak. Ini sabda Nabi loh. "Faman laqiyallaha," siapa saja yang menghadap kepada Allah, artinya mati, "bi khuluqin minha," membawa satu saja akhlak, "ma'at tauhidi," disertai dengan tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, "dakhalal jannah," orang itu dijamin masuk surga. Nyambi empèyan sèttong akhlak. Tauhid jhâ' lepas dâlem atè, maso' sowarghâ panjhennengngan. Amin. Terakhir. La, abit, ya, abit apa? Ah, para' modâ ghâllu. Ah, enjâ', la. Èdingngaghi, èdingngaghi. Zur ghibban tazdad hubban. Bertemulah jarang-jarang, biar tambah cinta dan kasih sayang. Ya. Malè ta' busen, ro. Lè ta' busen, lè ta' busen, lè ta' busen. Enjâ', la, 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 busen, busen, busen. Enjâ', enjâ', enjâ'. Ya, mayu, mayu. Apidato terus. Ta' marè kerrong, sia. Bilâna sè tatemmo ma' ngoca' ta' marè kerrong. Oh, la. Oh, YouTube. Ècapo' Yusuf gini kan, ya? Oh, ya, ya, ya. Sudahlah, kapan-kapan kita ketemu lagi. Arapa? Cè' adântè' cè' abidhâ. Bâ'na sana kabin ghu'-lagghu'. Ngonjhâng, Pak. Hah? Iyâ, ko' sapidato. Bâ'na sè lakè. Bâji' ko' bâ'na. Bân mon bâdâ apa mon laju mapaju bân mon. Ya, Lè', Lè', Lè'. Ya, ya, aro maju, Lè', maju, Lè'. Ya Allah. Nèka tatangghân ghulâ roma, è Jember. Nèka tatangghâ ghulâ Jember. Nèka orèng Jember. Nèka YouTuber jhâu-jhâu nèka. Wis. Terakhir, wartija'us syafa'ah, mengharap syafaat Nabi. Èdingngaghi dulu, mengharap syafaat Nabi. Èdingngaghi, ghi? Èdingngaghi. Ghulâ mon enga' ka nèka, ghulâ pas anu, ma'al ma'asi, disertai sering berbuat maksiat. Humqun wa jahlun, itu kèng cè' budhuna orèngnga. Dungo, tao ka dungo, enggak? Mon can rèng Madhurâ dungo nè, dunggu. Padâ bân orèng ètok-tok è romana. Tok, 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 tok. Sapa è lowar? Malèng. Ya, torèn. Aro dunggu bânnè sabbhâr rowa. Bâdâ sapèdana. Kasak, kasak, kasak. Èkala, ngèrèng, ngèrèng. Binèna kamma, ghâruwa èkatèdungan. Èkala, osong. Orèng apa jârèya? Dunggu. Dhâddhi, empèyan rep-ngarep syafaat, syafaat Kanjeng Nabi, tapè ghi' lebur alako maksiat, itu berarti humqun wa jahlun, kebodohan yang luar biasa. Terus korelasinya, Kiai, dengan hadis, "Syafaati li ahlil kabairi min ummati" itu apa? Nabi bersabda, "Syafaatku itu aku peruntukkan untuk menolong umat-umatku yang berdosa besar." Ka'dissa' yang berdosa besar setelah bertaubat. Mon la atobhât pas matè, rè-karèna dhusana ghuru èhendel bân Nabi, insyaallah ètolongè ghu-lagghu. Amin. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam. Salawatullah. Sekali lagi, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Andaikan suatu saat kita meninggal dunia, ternyata yang menjemput bukan hanya para malaikat, tapi ternyata yang menjemput kita adalah sang baginda Nabi. Sesuatu yang kata informasi bahwa meninggal itu merasakan sakit yang luar biasa, maka sakit itu tidak akan pernah kita rasakan. Kenapa? Karena kita telah melihat keindahan wajah Nabi. Man ra'a wajhaka ya Sa'ad, ya karimal walidaini, hauduka safil mubarrad, wirduna. Dulu Nabi itu orang Mekah, tapi kemudian menempati Madinah. Ketika Nabi berada di Madinah, fazala anhal maradu, penyakit-penyakit yang ada di Madinah dihilangkan oleh Allah. Wasarat mahrusatan bil malaikah, gara-gara Nabi berada di Madinah, Akhirnya Madinah menjadi tempat yang dikelilingi oleh para malaikat.